hang ta hello lage so tuliran nong hang hala nomination ke file hul lale alang tuma gari pilu chok aron yi siben nei mate ha pilu khur kang dai kong tin kok mala la so jo ini sila non ke dei sila tuliran nong hang hedi la cm la ke man ne lage kar biang long pan kon ka chenne ke di la koi pana chenne mate ja hang ha ban chenne ke chok bangan chenne ke Kopi kosan men lode sata me eres der lo ata me nili tum ladak difu along non alang di pon bom lo dak manja pena bang ini tum ladak second usi tum hanai tam tum arjulo kopi aputak se eres mala tum alang di tum ta nang phan ke lapen akes nomor ko ano ko pulo putali tum arjulo stala tanang phan the lapen akono ni tum dsb phan ala arjudun lo lata kesa ke dak nang tum nomor hai ke long po pulong ke ihin arjunon puta nang thanthe aputa nang thanthe lasinon difusi pon bom lasi lar dakalam ano bangke nili tuman si longji seta melake abinonget ke lake tuliram rong hang alangli la APSLC a leaders atong phalo poson si mane ason kes ke pa bonje tum jongda na hello si lar dakalam ke mo nili tum nang tum hanang tandu po